Makasih, Kang. Ini buat bensin sama ongkosnya. Ongkosnya mah nggak usah, Pak. Nggak apa-apa, Kang. Buat Kang Tisna aja. Nggak usah, Pak. Nggak apa-apa, Kang. Nggak usah. Nggak apa-apa. Ih, udah kalau Om Tisna nggak mau, mendingan buat Bunga aja. Neng Bunga. Bapaknya Neng Bunga kan ngasih buat ongkos, bukan buat Neng Bunga. Ih, Om Tisna. Makasih, Pak. Berangkat. Oke? Oke. Pasti aku yang menang, cuy. Ya kan? Tos, cuy. Tos sendiri-sendiri. Mai, gua udah pasang kerannya ya. Udah, Be? Iya. Alhamdulillah. Coba dah lu nyalain mesin pompa airnya. Gua mau cek. Oh, iya. Ya. Saya aja, Mak. Oh, ya udah. Matiin! Matiin! Masya Allah. Yan, matiin cepetan. Mai, maaf ya. Kayaknya gue masang kerannya kurang rapet, jadi nyembur dah. Oh, seperti itu. Iya. Iya udah, sebentar. Saya ambilin anduk dulu ya, Be ya. Kagak usah, Mai. Biar gue panggil si Rohmat aja ya. Dia yang ngebenerin ntar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ngapain kau Yana? Perasaan kering kerontang. Ulu, babe. Kalau mau numpang mandi teh buka dulu bajunya, jadi nggak basah kuyup begitu. Lu orang gua lagi kesusahan malah pada ketawain. Bangetan banget lu. Makanya gua bilang juga apa? Jangan so tahu. Bunga, kamu hati-hati dong. Ih, Bapak tuh yang harusnya hati-hati. Bapak minjem motor siapa? Motornya Mimin. Kamu mau kemana? Ayo pulang sama Bapak naik motor. Tapi sebelumnya kembalikan motor ini dulu sama Mimin. Bunga ada urusan. Urusan apa? Itu kan Bapak sih. Apa? Kamu nyari apa sih? Nggak jadi. Bapak! Sampai. Nis, bubur. Jangan mau, Kang. Ketoprak aja. Tadi bangkunya Debbie baru aja patah. Hah? Patah? Iya, Kang. Didudukin sama dia. Comro, kenapa lo bilang-bilang bangku gue patah? Nah, ini nih, Man. Dad, sama pelanggan itu harus dikasih tahu. Lah, kalau Kang Tisna duduk, terus jatuh ngebledus, palanya kena aspal bocor, masuk rumah sakit dioperasi, gimana? Situ mau tanggung jawab. Mas Indro, jangan berlebihan gitu atuh. Maaf, Kang. Tahu lo, Comro. Halo cuy. Iya Beh. Maksud aku halo Beh. Kenapa Beh? Siap-siap Beh, oke. Waalaikumsalam. John, lu mau kemana? Suruh jemput Babeh, Pak Ji. Iya, balik lagi kagak? Ya balik dong. Awas ya kalau lu kagak balik. Kopi lu sama gorengan lu belum bayar. Tenang aja, kalau aku nggak balik lagi ada soulmate aku yang bayarin. Mimin. Asal aja lu kalau ngomong, kagak. Iya. Minggir kamu cuy, orang sibuk mau lewat. Kalau kaki kamu keinjek gimana? Lu mau kemana sih, John? Katanya mau main catur. Tanya Pak Haji aku mau kemana. Iya. Bukan kaki kamu sengaja injak. Gimana sih Jono? Atau mau main catur? Wah. Ada yang mau main catur? Enggak. Halo? Iya, Pak. Bensin. Emangnya kenapa? Oh. Ya, Pak. Iya. Bapak di mana? Ya, Pak. Saya ke sana sekarang. Siapa, Tis? Bang Deddy, mau tahu aja apa mau tahu banget? Maaf tuh, Bang. Jangan marah, saya kan bercanda. Tadi Pak Sopian yang nelpon. Dia pinjam motornya Mimin. Habis bensin. Sekarang dia lagi di jalan. Iya tuh, Kang. Iya. Dia minta tolong saya buat beliin bensin pakai botol. Ya udah ya, saya jalan dulu. Mari, Bang. Kang Tisna, uang ketopraknya belum. Masya Allah, maaf, saya lupa. Ini Bang, ini Mas. Kan. Kasih ya Mas. Bang Deddy, awas patah, berangkat. Op. Di sini, Pur. Kayaknya iya, Jack. Lu yakin? Kayaknya yakin. Yang bener lu. Iya, Jack, kayaknya. Itu udah jauh banget nih, Pur. Kalau nggak salah, nggak salah. Udah, ya masuk. Sampai. Ada, Kang? Ada, Pak. Ini. Ya. Makasih ya, Kang. Sama-sama. Saya nggak tahu kalau motor Mimin ini nggak ada bensinnya. Emangnya Miminnya nggak bilang, Pak? Enggak. Ah, palingan Miminnya juga nggak sadar, Pak. Iya kali. Makasih, Kang. Ini buat bensin sama ongkosnya. Ongkosnya mah nggak usah, Pak. Nggak apa-apa, Kang. Buat Kang Tisna aja. Nggak usah, Pak. Nggak apa-apa, Kang. Nggak usah. Nggak apa-apa. Ih, udah kalau Om Tisna nggak mau, mendingan buat Bunga aja. Neng Bunga. Bapaknya Neng Bunga kan ngasih buat ongkos, bukan buat Neng Bunga. Ih, Om Tisna. Makasih, Pak. Berangkat. Boleh kan diminum? Pur? Jauh ya rumah Pade?